ken mi ta plaser. Dia, ami ta juffrouw Mimi Lampe, kabesante di Skol Básiko Washington. Mucho gusto. Kuantu mucha ta partisipá na Kabayera di Rei? Na skol lo tin un partisipashon di 526 alumno. Dus tur tur mucha di Skol Básiko Washington lo partisipá na Kabayera di Rei. Great! Great. I kon nan ta bayendo ku preparashon pa e konstruí di monarkia? Well, despues di vakansi, djaluna pa pasa, di biaha nos a sinta hunto, a sali dos komishon espontaneamente, un ku ta bai tene su mes bezig ku e weganan i e otro grupo di maestro ta bai traha riba e material pa e muchanan i pa dòrna skol mas bunita ku ta posibel. Great. I kon mes e preparashon ta bayendo? Tal manera nos nan por a ripará ya nos a kuminsá warm up tur hende, nos tin nos anunsio pafó di skol kaba e bòrchi ta kla, dus tur mayor ta wòrdu informá di e manera ei. Tur maestronan kaba a haña e informashon ku nan ta kompartiendo aworakí ku nan muchanan. Si boso por a kis un un hende ku den monarkia pa bin bishitá boso na skol, ken boso lo deseá? Ok, e pregunta ei ta un pregunta ku mi tambe a pensa riba dje. Anto mi a puntra diferente mucha, entre otro esnan den e klas ku mi nan no sa, ku komo skol nos a disidí ku nos lo kier topa Prins Willem i Prinses Maxima. Tur dos. Ok, i pakiko boso disidí esei? Nos a pensa ku komo nan ta mayor di muchanan ku ta mes edat ku nos alumnonan, e ta masha leuk pa topa ku nan, kombersá ku nan. Na di dos, hopi mucha, foral mucha hòmbernan, ta konosí ku Argentina. Anto dor ku Prinses Máxima ta bin di Argentina i nan konosé hendenan di Argentina, foral den e mundo di futbòl, anto nan ta relatá ku esei i nan ta haña leuk ku nan por papia ku hende, pasobra nan por papia spañó tambe. Korekto, bèrdat. Awor aki, nos tur sa ku e skol ta bai dumei na e manera i kiko ta hasi boso skol mas úniko ku tur e otro skol? Bon, na promé lugá nos ta e skol mas grandi, no? Segun mi, den kantidat. Dus nos tin 526 alumno ta bai partisipá, den kual tambe e muchanan di skucha nos ku ta parti di nos skol. Esei kaba ta hasi nos skol hopi speshal, e integrashon ku nos tin i nos ta biba kuné tur dia. Nos tin un kuerpo di maestro di 32, dus ta hopi hende ta bai ta envolved. Nos ta bezig kaba ku e weganan mes di aktividatnan riba dia 26. Ki wega ta esun mas leuk ku boso a pensa di awor aki? Mi a papia esaki tambe ku e koleganan dje komishon i nos a disidí ku nos no ta divulgá nada. Ok, ta bon. Nada. No problem. Niun kaminda, ni na Facebook, ni na skol. Ke bai ta un surprise. Sorpresa total. Ok. I pa boso tur, kiko ta e kiko beta na dia asina speshal e aña aki? Bon, semper ta bon pa muchanan sa di nan historia. E ta un dia liber, dia 30 aña la reina, pero hopi biaha nos no sa kiko, komo mucha kiko ta pasa e dia ei, pakiko e ta asina. Na skol kaba nos tin den historia, nos geschiedenis, tin varios tema tokante kas real. Por ehèmpel den klas seis nan tin un tema di e hende muhénan di kas real, de vrouwen van Oranje, tambe ta ta un di e temanan di nan. I awor aki, dor ku e ta asina bibo, ta kosnan ku ta pasando awor, dus tur hende ta us'é komo tema den geschiedenis, den maatschappij meer. Anto e ta, mi ta kere e mester bira un tradishon, no? Tempu nos tabata mucha tabatin e weganan popular ku ta bai sentro di bario, otro lugarnan. Anto e ta hopi nice ku komo. Skol nos por pick up esei atrobe no ta den bira un dia di wega popular pa muchanan. Ta masha leuk ta nos tradishon ta nos parti di nos kultura no. Señora Juffrouw masha danki. Danki na boso. Riba bo!